inkathazo madoda. Rataki, Velaphi. Umnumzana Hlubi bayasifuna phaya eofisini yabo bathi kwinto ebalekile abafuna ukusixelela yona. Umnumzana Hlubi usifunela ntoni? Andazi nami sawuva pha. Siyawenza ntoni? Hlubi, ngicela ukubabona, ingakumbi uvela. Kwaye andiqondi uba uzawumonwabisa ke le. Andiqondi. Oh, ngena. Come in. Jini, molweni. Molweni. Njengoba ke nisazi into yoba minyaka le siba nokhuphiswano phakathi kwethu neDuduza Advertising. Kulo nyaka ke sigqibe emidlalweni wamanqindi. Inkampani nganye izaba nomdlali omnye eringini. Kwakhona ke umdlalo lowo uyakuba ngomgqibelo lo apha kuthi estudio kumgangatho sithathu. Uxolo mhlekazi. Ndingakhe ndibuze ukuba ngubani oza kumela ishukushukuma. Bendisiza apho kanye ke bradaki. Emva kokucinga nzulu siguquguqula nengqondo ke sesagqiba ke ekubeni into ba ibe nguvelaphi lo ozawusimela. Intoni? Hayi mina zange ke ndibetha amanqindi okandazana. Yonke into esiqalo man Velaphi. Kanti nesiphelo. Kwaye ke lo mfo uzawudlala naye amanqindi. Naye uyaqala ngqa ukudlala lo mdlalo. Velaphi, imele mani inkampani lupudlamko. Udlamko ninalo kodwa ninalo lamanqindi. Yazi Velaphi, awusondele ngapha. Lo mfo ozawuchasana naye. Igama lakhe nguTiny Kengana. Yintoni onengxaki nayo nento Tiny? Kwaye Velaphi ndikwenzele idinga noGqirha Sigoqo. Ndifuna akuxilonge phambi kufike olusuku. Andiqondi ke ngokulento. Xa lo mfo ezawuqala naye ukubetha amanqindi. Yintoni ke ngokule ifunisa uGqirha? Oh, hayi wena Velaphi. Inkathazo kuba sifuna ukuqinisekisa uba uphile qathe. Bradaki, Thetha no bradaka kuncede mhlekazi wam. ndifuna uchithe iveki noVelaphi umqeqesha. Ndifuna noko abe buqinarha. Utsho kweyona ncutshe yecoach kwiboxing mhlekazi. Velaphi, ndiyavuyisana nawe. Kwaye ndiyazidla ngawe mmeli weshukushukuma. Kodwa ke ungalibali idinga lakho noGqirha Sigoqo. Masambe sosebenza Carnation of Soweto. Yaqala ke inkathazo madoda. Umdla. Kuphume yonke breakfast. Uyamdinisa ngolo hlobo. Unyuke ke ngoku. Uthi left hip. Uthi right. Bethi nge-right. Ulandele nge-uppercut. Uthi gqwala. Ulandele umgqibezele ke ngoku nge-right. Uthi qop nge-right. Coach ngokwakho ndikuve. Oh. Yephi left up? Nansi left. Oh. Left. Right, left. Umthi left, umthi cut. Umthi cut down, umthi down cut. I-down cut intoni ke ngoku Velaphi? Xolo bradaki. Mnumzana Mjongeni kulandela wena. Amanqindi kakade abafuna ungifaka ku. Ndibona umbono abantu behlanganisa ngobuso xa kubethwa lamanqindi. Amanqindi ngumdlalo wamadoda nje ufundini. Uyika ntoni kulonto? Kuyadlalwa ke xa kusenziwa lana. Njengolenzayo. Hayi nokho, khona ibonakalayo embi. Ndicela uphakamise ihempe le yakho. Nanso.
Seband. Breathe in. Breathe in. Out. In. Out. Hayi. Ingathi yonke into iza kakuhle. Ngicela ukhamise. Khamise. Khamise. Hayi nokho. Ingathi uphilile mhlekazi. Wow. Kawusitsho ke gqirha ngohlobo uyibeka ngalo lento wena imbono zakho zinibona bandilungele ukubetha inqindi. Kodwa kube yabona bakukhona isikhwasilime esikhoyo wena hayo ngxakileyo basuka bafumane nje omnye umuntu. Hayi, akomfuneko yoko. Wena uphile ungumqabaqaba igqabi leviniki. Ngomshukumisa ehlomana. Oh, hayi ke. Kulungile gqirha. Hayi ke kwamkelekile. Unganxiba ke ngoku. Oh, kulungile Nkosi gqirha. Nkosi. Madoda. Mnumzana Mjongeni, yima ke ndikwenzele i-prescription. Yina. Uncede uzitye ezo pilisi ezo ngoba ziza kunika udlambu, uyaqonda? Enkosi gqirha. Yema, khawutsho. Niqhuba njani pha eshukushukuma Eden Prince? Oh, hayi akakuhle kakhulu gqirha. Ubona nje ndifuna ukuprintelwa i-letterheads kunye ne-prescription pads. Niyayenza le? Ewe gqirha, hayi uzufika wena phaa eshukushukuma uyawufika amaxabiso emahle kakhulu. Oh, hayi ndiyabulela. Ndizawuzinika ithuba ngalemva kwemini ndizonivelela. Oh, hayi ke kulungile gqirha. Bye-bye Mnumzana Mjongeni. Bye-bye. Right. Left, right, left, right. Left. Awukhabethe kakhulu. Hayi man, zama ungaphosi. Okay, zama ngibethe esiswini. Intoni? Zama ukundibetha esiswini. Hey! Iza Carnation of Soweto. Brother, angikuchananga kodwa. Okay, one down. Uphomye. Molo nkosazana. Ewe ke? Ndifuna uprintelwa i-letterheads kunye ne-prescription pads, please. Kancinci nje mntakwethu. Hayi, ndiqinisekile wena ndiqinisekile singakunceda. Ndingavuya. Mandikudibanise nomnumzana Hlubi. Ndizawuthi igama ngubani ke? NguDr Skoxo. Igama nguLawrence. Kulungile. Mnumzana Hlubi, ndinoDr Skoxo apha. Uthi kukho umsebenzi angathanda simenzele wona. Kulungile Joyce, ngithumele ngapha. Hayi ke, ungangena ngapha yake gqirha. Inkosi. Nceda, ndibiza Lawrence. Gqirha, sowungena kweli cala. Wow, ndomelele kunobabini. Laqhuba mdala kunani. Kamelelo hlobo ke. Kutheni ngayo ngena ringi ngomgqibelo. Ubani ndisihlisa isidima mna? Thatha. Sawuthenga igrocery. Ndifumane nento etyiwayo.
Joyce, ndisayivenkileni. Ikhona into oyifunayo? Hayi Nkosi Nombi. Hayi ke gqirha, ndakutsala umnxeba emva kwemini ndikuchazele amaxabiso. Ndiyabulela mnumzana Hlubi. Ndivuyela kwaleyo ukuba sazene namhlanje. Sisiza kubonana ke emidlalweni ngomgqibelo. Kwaye ke mhlawumbe ubukho bakho bungafuneka. Yonke into ihambe kakuhle gqirha. Lawrence. Yonke ihambe kakuhle enkosi sana. Joyce iyakundixolela manje ngokuziqatha. Bendinqwenela uba singabonana kwakhona. Nyani? Nini? Kunganjani ngedinara ngokuhlwanje? Ngokuhlwanje? Ewe. Ndamkelekile ke? Kulungile. Ndikulande phi mimi? Ndihlala kwa 23 Mayston Heights eBerry. Ndizabe ndilapho 7:30 sharp. Bye bye for now. Bye bye. Hi. Luqhuba njani uqeqesho? Kakuhle. Ngaphandle kwalento endiyivileyo qha. Ayizophela le mini ndingaqumisananga namuntu. Utsho. Ejo sizophuma nala gqirha. Ewe. Ayisukuyenza into enjalo man. Ngoba? Ubana nje ke la gqirha ndimbone kusasa nje wena nomongikazi wakhe. Ayisuka, ayindothusi mina lonto. Kaloku ngugqirha lowa. Hayi Joyce man beningachongo lo hlobo mina. Bebengamanga nje ndingase ngithini xa ndiyibeka ndingathi Velaphi? Uzama ukuthini? Joyce isingathi la gqirha uyabathanda abantu ababhinqileyo. Odlala nabakufanelanga. Mamela apha. Mna andizova ngawo uba mandiphume nabani nini xa kutheni nasevana. Thulufe. Uyakhweleta? Onantloni mani uphuma ungena ezindabeni zam. Mna wakwandiva ndigqibuleka ezintweni zakho nganye imini. Kutheni mani qhubeka ndonapha? Khawuxelela uVelaphi yahlukane nam. Khawuxelela uJoyce ukuba ngabaka ndimameli mna uzongena ezinkathazweni. Xelela uVelaphi uba ndimdala ndingaka nje. Izinto zam ndizimela ngokukwam. Kuqhubeka ntoni kanye mani? uJoyce ufuna uphuma nala gqirha. Yanhle lonto. Ikwangula gqirha ke lo ndimbona uncamisana nomongikazi wakhe kusasa. Yahambi lonto. Ngoku bensazama umxelela into ezinjena zimfanelanga akafuna ukunimamela. Yini Velaphi ubazi nje abafazi ukuba bayakusoloko belekana neyona nto engabafanelanga. Lixesha lethu lokutraina mfondini masihambe. Hey brother ke umoya wami unikeli to lo mdlalo ngomgqibelo. Ungakhulinga uyithetha into enjalo Velaphi. Ndibhejile kulomhlaba. Hayi ngothi umkhalazo uphethe uyathi manje bethiwe. Ayinako ndikhathaza noko lonto. Mhlobo andibhejelanga ukuba kuzawina wena. Izanto kwenza fit okomkhaya. Yo. Kanti izihlobo ezizinto zokwenza ntoni? Khawulezisa mfondini mani. Ayinto fight mfondini. Vamos iwinile. Yenina. Hey man. Tela uvela pha ukungcola apha. Lelami eligumbi. Velaphi uthi Joyce ukungcola lapha lelakhe eligumbi.
iphelile iveki engathethi namntu khawulibuzele into ubuqhuba njani naladlalana wakho ngogqirha uthi uvelaphi ndikubuza xelele ukuba uLawrence uyandithanda umbuzo ukuba udlalana uyamthekela namuntu angamthandiyo iwatch yexabiso efana nale velaphi uthi uJoyce yithi pha kuJoyce nisaxakekile ngolungisa lumlo andexesha lochuku manje yokulungisa ikhona yakho mfondini ungabi late come on khawucela uJoyce anceda ndivuse ngapha steni ngabikho late eringe uvelaphi uthi ndimvile torho ndimvile weyo mandihambe kolithabi ndinge konzakale velaphi ungabi late eringi Velaphi ixesha ngu-10:30 Joyce ubethile wa-10 awuyi wena emdlalweni hayi ndiyaya mhlekazi into kunani sayovusa uvelaphi kuqala hayi ke sabonana khona kulungile bahlekazi Hello. Hey, Thandwa. Sokhe sibone. Uyawuphuma base ngenamazinyo okuvana. Baby. Hayi mama Ayibeka la mkhulu. Bradaki, utheni velaphi engakafiki ngexesha? mangela uba uphi ngeli xesha mhlekazi ndiyathemba uba kazosiphoxa wethu brataki laa mbonasho itshomi yakho ujibilikile inobupha phezulu umunye intombi hayi uvelaphi ukuba uthe uyeza Hey, lo muntu ngathi akafiki. Weke nakufana nabantu ababethu babaleka. uyeza nginganjalo Velaphi ulibonile ixesha Intoni? ubungamelanga ubuyana Yo, uJoyce befana bundivusile. Vuka velaphi ixesha ngu-10:30. Thank you very much. Ladies and gentlemen, due to the fact that the Shukushukuma man has not turned up, I have no alternative but to award the fight Kulathayini ithanga inyanga ukuthi enza lona. Kutheni ngathi umuntu oqhela ubetha abantu uze emanqindini?
wena njengoba nditshilo ke uyaqala ukulwa apha eRhawutini ke phofu. And on my right, ladies and gentlemen, from Shukushukuma Eden Print Company, weighing in at 72 kgs, Velapim Jongeni, Carnation of Soweto. Okay. And on my left, from Duduza Advertising, weighing in at 125 kg, the unbeaten former Port Elizabeth regional champion, Tiny Chengana! Now keep this between 5 gentlemen, and may the best man win. Good luck. Box! Come on, Falapi, wake up! Wake up! Nailibane apakati wena mani. Mani apakati, mani bali apakati. Ha? Bete kena Shame. No, uthi mna, that's all. Uthi kutheni? Uthe kum wena ungumzala wakhe qha. Oh, umzala. Utheke kumsisi wena umqesho kumongikazi qha ke. Umqesho yi. Jonga apha udima umqesho angasithengela isinje isifo. Oh,
Umzala yena anganingaso iwatch enje esisipho. Ziyafana. Kakade ungokabani? Usambuza. Usebenze nyani Brataki. Awuxela uvela kuthoko ngicela uxolo. Akwawenzi umamela. Velaphi uJesu uthi ucela uxolo kwaba bekumamela. Oh hayi. Brother kuyasomxelela uJoyce bayi ndimxolele nami. Ndingathandi basiphinde sivane. Joyce uthi uvelaphi? Kulungile toch Brataki ndimvile. Oh Velaphi. Yaqala ke inkathazo madoda.